ба ҳама салом. Инак шурӯъ мекунем дарси якуми забони туркиро. Ногуфта намонад, забони туркӣ яке аз забонҳои маъмултарин буда, бо ин забон зиёда аз 80 миллион одам бо ҳам гуфтугӯ мекунанд ва агар шумо забони туркиро хуб омӯзед, шумо метавонед 80-70% суханҳои озурбойҷониҳоро бифаҳмед. Яъне ки ин ду забон ба ҳам бисёр ҳамонандии зиёде доранд ва ман ҳамин маълумоти ҷолибро мехостам ба шумо бирасонам. хуш, сар мекунем. дарси якуми мо ман мехостам ба шумо яъне ҷонишинҳоро аввал бояд бифаҳмем ки ба тоҷикӣ ва ба туркӣ инҳо чӣ тавр тарҷума мешаванд. Масалан, вақте мо мегӯем ман, ба забони туркӣ бен мешавад. Сен ту, о ӯ. Фарқ надорад ё писар ё духтар. ӯ, вай, инҳо ҳарду як чизанд. Сиз, шумо. Биз, мо. Онлар, онҳо. хуш, инро бояд аз ёд кунем. феълҳо. бояд якчанд феълро аз худ кунем ки барои дар оянда бо ин феълҳо барои истифода бурдан ба мо лозим меоянд. дар забони туркӣ масалан феъли кардан, яъне иҷро кардан, япмак мешавад. дидан, гӯрмек. гирифтан, алмак. реза кардан, бишмек. донистан, билмек. акнун мо бояд бо ин феълҳо аз истифода аз инҳо бояд ягон ҷумла созем. дар замони ҳозира, феъли замони ҳозира мисол мегирем япмак карданро. вақте мо гуфта мешавем ки ман карда истодаам, бо забони туркӣ бен япиёрум тарҷума мешавад. сен япиёрсун, ту карда истодаӣ. о япиёр, ӯ карда истодааст. биз япиёрус, мо карда истодаем. сиз япиёрсунуз, шумо карда истодаед. онлар япиёрлар, онҳо карда истодаанд. бояд дар ин ҷо як чизро диққат диҳем ки вақте мегӯем ман карда истодаам, бен япиёрум, суффикси, яъне дар забони туркӣ асосан аффикс гуфта истифода мебаранд инро. ҳамин калимаи кардан, япиёрум, дар ин ҷо аффикси умро мегирад дар шакли танҳои ҷинси якум. сен япиёрсун, дар ин ҷо аҳамият диҳед, сун аст. о худаш ҳамин тавр мемонад, яъне о япиёр. биз япиёрус, дар ин ҷо уз. сиз япиёрсунуз, сунуз. онлар япиёрлар, дар ин ҷо лар. боз як феълро дида мебароем, яъне феъли донистан, билмек. бен билиёрум, ман медонам. сен билиёрсун, ту медонӣ. о билиёр, ӯ вай медонад. биз билиёрус, мо медонем. сиз билиёрсунуз, шумо медонед. онлар билиёрлар, онҳо медонанд. яъне ин ҳамин тавр сурат мегирад. акнун мо вақте гуфтанӣ шавем, яъне инкор карданӣ шавем ягон чизро, мисол вақте мо гуфтанӣ мешавем ки ман намедонам,
در زبان ترکی ben bilmiyorum. من اشاره کردم حرف م در همون فعل می آید. ben bilmiyorum یعنی من نمیدونم. İnkar کرده ایستاده‌ایم. Sen bilmiyorsun. تو نمیدونی. O bilmiyor. O نمیداند. Biz bilmiyoruz. ما نمیدانیم. Siz bilmiyorsunuz. شما نمیدانید. Onlar bilmiyorlar. آنها نمیدانند. یعنی این بود شکل اینکاری فعل زمانی حاضره. وقتی ما جمله رو سوالی کردنی باشیم این چونین صورت میگیرد. مثلا ben biliyor muyum? من میدونم. یا اینکه من میدونم می. Sen biliyor musun? تو میدونی. O biliyor mu? O میداند. Biz biliyor muyuz? ما میدونیم. Siz biliyor musunuz? شما میدونید. Onlar biliyor mu? آنها میدانند. یعنی این چنین طرز صورت میگیرد. اشاره کردم خودی همون مثلا مویوم در شکل تنهای جنس یکم استفاده می شود. مثلا بین بیلیار مویوم یعنی مویوم است. وقتی گفتنی شویم که تو میدونی می یعنی تو میدونی در اینجا سون رو میگیرد. افیکسی سون رو میگیرد. او بیلیار مو یعنی او. Biz biliyor muyuz? در اینجا yüz. Siz biliyor musunuz? در اینجا sunuz. Onlar biliyor mi? همین رو باید اهمیت دهیم وقتی که سوال گذاشتنی میشه. یک چند جمله ها رو دیده میبرویم. مثلا بسیارتر علاقمندی زبان تاجیکی و ترکی رو دیدن ممکن است که مثال در زبان تاجیکی جمله در زبان ترکی جمله یعنی که به هم مانند هستند. مثلا وقتی گفتنی میشویم که من کمتر ترکی رو میدونم و زبان ترکی ben biraz Türkçe biliyorum یعنی ben biraz Türkçe biliyorum میشود. شما کدام زبان رو میدونید؟ siz hangi dil biliyorsunuz یعنی سوالی. و این جمله ها بودند و لغت ها رو هم دیده میبریم. یعنی لغت های درس اول که هست لغت های آسان است و در این بعد درس ها باز همین لغت ها آهسته زیاد و مشکل تر شده رفتن میگیرند. درس اول که هست من گرفتم در اینجا لغت های یعنی کلمه های evet یعنی به تاجیکی ها می شود evet hayır نه یعنی که وقتی شما یکون کار نه گفتنی می شود من همین کار رو نمی کنم یا که روزی نیسته نه می گوید hayır رو میتونید استفاده برید. باز در اینجا مانند شوی کلمه ها رو آوردم که بسیار آسان میگردد برای اسهال کردن. در زبان تاجیکی کتاب در زبان ترکی باشد کتاب بسیار مانندی دارد. یا اینکه کلم. این بود دوستان درس اول. امیدوارم که به شما این ویدیو درس پسند آمد. حتما لایک کامنت و به دوستان ارسال کردن را فراموش نکنید برای اینکه پیشروی کار ما از همین کامنت ها و لایک های شما وابستگی زیاد دارد. این را خود شما نیز میدانید و
салом.